Ajo a Youth Chairman pan asim chu khatna in ngansiu hitin, anina a Revelation bung 19 chang 6 a pat na 8 chan kan sim ding ahi. Chang 6 a pat na 8 chan. Chujou chun mipi atam atam ogin tobang le twi tamtah lon gin tobang chule van gin tobang kajan. Hallelujah, i Pakai u Pathen, hatchungnung in vai apoh tah jeh hin, hungun kipah thanom un. Hungun kipah thanop bol u hitin, aloupina vahchoi u hite. Ajeh chu kelngoinu chu aji neina ding aphat ahitai. Aji ding nu chu kigosa dima um ahitai. Chule aji ding nu chu akijepna ding tonjih pon bang ngimsel val lai lai kipea ahitai. Hiche tonjih pon nem chu mitheng ho chonphatna ahi ati. Achaina pena chu kalahdoh nom. Hiche laiya, hiche tonjih pon nem chu mitheng ho chonphatna ahi. Pathen in isimdoh a thu athanphat thei boh hen lang. Banjoma thuphon tobanga kan phon nom chu, jan hi chun houbung sunga min kicheh satsatna record na kikoina diuvin tohgon kiseipa akibol panin. Hiche hi thil dang ahipon, napen kum, natwilut kum, najinei kum, chujongle baptize nachan kum kiti ho kichehsatna record na aumlou khoh tan. Ajeh chu thil khat ibol uva ahile chu ho record chu kiphong ji ahi. Recommendation hen lang ipi hijongle boilouna dinga chu ho hi kigonga kibol ahin, jan hin mi phabep khat ahungin, tua jong hi tuni nilhah lang pung 1 a pat na pung 2 pung 3 chan hitia hi kiche jom jing ding ahin, nilhah lang seh le akichai tokah ahi, nilhah lang pung 1 a pat na kipan a kiche jom jing ding ahi ti jong chu ana he uvin lang, houbung mi hon nahung kisuhtoh diu, record hi kichehsatna ikoi diu deina jal a ibol u ahi. Anina a kasei nom chu, youth hon guitan lou taona hi tun lha a pat na pat diu ahi. Nupi upa apang nom jouse jong welcome ahi. Chuchu ipan thei uva le ipan cheh diuvin. Youth lamkai lang ho toh kijato hite ti chu isei doh nom ahi. Pathen lekhabu theng ihin simnauva hin, thil dang aha seipon, numei ho hina, numei ho phatna, numei ho hoina, tamtah ana sei ji. Tulha hi, nute mopohna ahi. Nute mopohna hi dungjuiya chu, hiche nute nikho jong hi mang dinga Kuki Baptist Convention in ahin gon a, tuni nikho hi ihin man u ahitai. Bulletin chu ive leu chun, chulai a chun, nu hoina jem, nu hoina kiti hi chomcha kana jih ahi. Tunia hi numei hoina, numei kiti hi chomcha vekhom u hitin. Esther dinmun pa hi achaina langa ilungthim uva ina geldoh ding diuvin temna kahin neiyin. Numei kiti hi itobang ham? Keima experience hin, kagollhan lai hin numei ho hi ahina le, agenthei nau le, ahahsatnau le, amopohnau hi kana he behseh. Tua jong gollhang hon hetlou mai thei. Ji ihin nei nia kipat hin, numei hi itobang ham, numei hi itobang a hinkho man ham, numei hin ichan geiya hahsa ato a, numei hin insunga ichan geiya ngailutna nei a, insung akhohsah ham ti pa hi ahung kimudoh ni nia kipat na hi, numei lungset louva um kiti hi pah hinte kati. Numei ngailutna neilou tah a chenkhompi kiti hi apap kipon kiti le va kagel ahi. Hijeh chun, nute hon jong hoina anei ahi. Ivetna hile, chulaiya Esther bung 4 chang 17, verse 17 na chu ivetna hile, nu ding numei chun hoina anei tei ding ahi, ti ahi. Nu ding numei chun hoina anei tei ding ahi. Position jouse a hoi ding ahi. Adinmun ding a position jouse a chu ama hoi ding ahi. Hia chu, kigotna ding amasapen chu ipi ham iti ahile, Pathen lunglam a um ding chu ahi nahi. Numei ho dinga chu thil dang aumpoi. Akigotna amasapen chu Pathen lunglam a um ding kiti hi numei ho jousen ikigotnau hisah diu ahi. Pathen lunglam a chu hinkho iman pou pou va ahile, ilampi chu aban ban a kihong ding, aban ban a chu kikalsong jou ding ahi. Luke bung 1 chang 30 ivetna ahile, hichea hi hoina kiti hi itobang ham itile sunggil lam jem a kijem ding ahi. Asunggil lam jem a kijem ding, apolanga kijem lou ding. Ajo a pate hon vahchoi la ansah u chu sermon lhingset khat ahi. Abana nuten ansah u sermon lhingset khat ahi. Hiche ho jousen adoi chu ipi ham iti ahile, sunggil lam jem a kijem ding. First Peter bung 3, chang 1 na pat a 6 ivetna ahile, numeiyin hoina quality aphondoh nom a um ahi. Hiche numei kiti hi itobang ham? A quality chu First Peter bung 3 chang 1 na pat a 6 sunga chu kichehsahna kimu ahi nahi. Hia chu numei iti le bailam khat ahi. Ahivanga chu abbreviation ivetna ahile, agil a gil ahi. Khatna a chu Esther bung 2 sunga chu ivetna ahile, nunnem a chonnem ding ahi ti hi akimu. Numei a dinga athahatna pen le agunchena pen chu number one, nunnem ding, chonnem ding. Hiche a chu aman thil jouse ajo ding ahi. Ahung gitbet gotna, ahung kitom thethu a, hitia chu aman thahat gumchang a thilbol dan got teng ahile, anumei hina a chu akipal lhu paipai jeng ahi. Hia a chu nunnem ding, chonnem ding. Chule kamdam a onem ding ahi, First Peter bung 3 chang 4 ivetna ahile, kamdam ding, a onem ding. Hichu numei a dinga a first a quality ahi. Hitia chu hinkho ahin man teng ahile, lunghan jeng jong chu adamsah in, hinna thingphung tobang ahi. Ahung kamdam sel a, ahung onem hiuva ahile, ama chu miho alunghang tah jong chu asulungdam in, asuhlamdam bana chu ama hiche adinmun pa chu hinna thingphung tobang ahi. Lui panga thingphung keh, anan gop ti aneilou tobang, achunga ajipa jong lungmong jing, achate jong lungmong jing, khosunga mite ho jousen jong lungmonna anei, kipana anei, hinna thingphung tobang, lui panga thingphung keh tobang ahi. Hichu N ahi nahi. U, U. Masangin keihon kasim lai uva chu, zu, zu katiu chu. Tahi U ati kit tau chu na. N, U. Umchan them in ati chu. Chua chu nun le khanchan them ding ahi. Philippi bung 1 chang 27. Numei chu umchan khanchan ahung thep teng ahile, mi melhoi tah khat jong chu hoisah e ti chu. Mi melhoi mo tah khat chu, chua kon chun ama hi ahung hoi den. Hichun amel ho jouse ahin khel ji ati chu. Umchan khanchan them, nun le khan them na anei a. Chondan them ding ahi, umdan them ding ahi, palah lou ding ahi. Numei kiti a hung palah ahile, min amuna jat thum jing. Palah sesu lou ding, kisesu lou ding, palah lou ding, kamnem a se le se lou he, hethem ding, kam nem ding, hiche ase ahi, hiche apha ahi, ti jong hetkhen them ding. Hia chu hindan them tah a, nem tah a hinkho man ding. Mi kitup hiding ahi, ti chu. Ama chu kitup chitchet ding, hindan jong kicheh chitchet ding, umdan jong kitup chitchet ding, palau dehduh lou ding, gi dehduh lou ding, kamche pot lou ding, hinkho tah chu aman ding. Chule phat man them ding ahi. Tua hiche bol phat na hitai, tua hiche va che phat na hitai, tua hitobang phat na hitai ti pa chu, phat chu kitup chet chet na aman ding. Hiche chu numei chondan, numei hina a quality anina ahi. Athumna a chu M. N toh U toh M. M chu mi lungset them. Khantum neilouva numei hina dinmun a ding ding. Khantum neilouva mi alungset ding. Ama seh seh lungset lou ding. Ama seh seh ngailut lou ding. Ama seh seh khohsah lou ding. Khantum neilouva mi jouse hi tanggol a kibang cheh na lungset ding. Lungsetna dinmun pa chu, mi jouse hi mitvetna hi vetda na mit a vet lou ding, muda mit a vet lou ding, theida lou ding, mi jouse hi tanggol a parallel tah a hi, miho vet ding tina ahi chu. Hia chu mi setna hol louva, phatna ding hol mi hiding. Numei bang khat hin, mi asetna lai hol lelen tin, sei ding hol lelen tin. Numei keu kati pon pasal jong chu ti chu. Mi ijat ham khat hin, asetna khu kivele, kivele tin, hoilai a seisetna thei um am, hoilai a johna thei um am, hoilai a ipi sei thei um am ti khu ahol le, ahol le ji. Hichu hilou ding ahi, mi setna hol louva, phatna ding hol mi hiding ahi. Aman hiche ahin boldoh tah kha phatave, hiche asei kha pha e, hitobanga atoh kha hoi e, tia. Abolset, abolkhel, atohkhel ho chu selmang peh a, ahoilai abol ho chu dopdoh peh a, ama chu semdoh ding, ama chu tundoh ding tin. Khatvei jong kathuseina kana seitan. Kum khat na Kolkata a research bol a kachena, Korea numei nungah khat, dukan thil jotna na pangin, kavet le Korea mi ho toh la kilou. Ahivang uva thil jot a pan chu kavet le, kidang kasah ahi. Kanailut in, "Sister, ipi nabol ham?" kati ahile, "Chuva hi ka um maimai." Chua jeh in, "Nang chulai a thil jot a napan ham?" kati. "Thil jot a pang kahipoi. Ipi bol a hung nahim?" kati, "Experience kahung hol ahi. Experience kahung hol ahi." "Ipi experience ham?" kati ahile, "Mihem chondan hi itobanga um a, mihem hindan itobanga um a, mi thilcha ho hi itobanga hing am na. Akampau dan itobanga kam apau uvam, chule itobanga lam ajot uvam ti hi, hilai hotel a hi, hilai dukan a hi, athil chu kajoh ahi nai, athil joh chu kei a dinga a priority hilouvin, miho umchan le miho khanchan le ahinau pa, keiman chuva kavet ding pa joh chu priority kapeh ahi. Hijeh a chu chulai mun a hi thil joh kahipon, experience hol kahi," ati chu. Hijeh a chu ama chu, iga lutna ahile, ami welcome dan chu jat chom, aumdan jong jat chom, akampau dan jong chu, dukan a chu lut nom nom um jeng chu. Aboh teng tung lou, welcome ati jongle, anom a nom, anem hiu chu. Hijeh a chu aman, mi setna chu ahung ho chu, alungdei lou tahtah a lam hung jotna, alungdei lou tahtah a o hin manga, thil achoh teng jongle, ahilou louva thu hin sei ho jong chu, ahilou langa chu ledon but louva, alungdam theina ding le, thil achoh theina dinga chu, anem hiu cha adonbut jia, hitia chu thil hi, ama hi atam joh joh pen ji ahi ti chu. Hitobang chu ahi. Mi setna chu ahol pon, aphatnau joh chu, ipi ham thilpha khat ahin boldoh ho chu aman nohna kibol chu. Tuna thil joh ahung pa chu athil bol hi chu ahoi e. Tuna thil joh ahung pa chu athil bol hi chu ahoi e ti pa chu ama hin noh akibol a ta chu, akalam asem a, aban, aban, aban a, ajih chu. Hichu eivetsah ahi. Kei jong chua chun kagel a hile, Hiche numeinu vang hi maimai ahi. Ama vang hi Pathen mi ahi ti chu kalungthim a kamu. Mi ahahsatna mu a khoto them mi hiding ahi. Hiche hi mi ahahsatna mu a khoto them mi hiding ahi, numei ho hi. Hichu ivetna le Dorcas kiti nu hi, mi genthei mi hahsa ho khotona dimsetna, mi ho sangkhol akhuipeh a, mi thil akhuipeh a, athi nia chu tabang ho chu akao a, ha ka akao to na. Iti jeh ham? Aman thilpha abol jeh chu. Mi lungset them ahina pa chu cha chu kiphongdoh ahi nai. Athumna a E hin ipi asei em tile engsehetna. Engsehet kiti hi mihem hon kinei chu. Hiche engsehet kiti pa hi Pathen in einei lou diuva ding. Mi khat in gari pha ahin kichoh a le ki engse. Mi khat in thil hoi khat ahin nei a le ki engse. Mi khat in thilpha khat ahin boldoh le ki engse. Eia sanga ama ahoi jep ma le engse kiti pa hi aumin. Ahivanga chu Pathen lekhabu theng in iti asei em itile, hiti ho umlouna dinga chu nachan chunga lung-oi jin, nati kit chu na. Chan chunga lung-oi ji kihelou, engset sumsel kiti pa hi kinei ji. Hia chu kagel ji chu. Mun khat na hi kache uva ahile, kaloi ho khat hin, Bombay a kache nauva hi, in hi asan asang chu. Hitia hi ivet tou, ivet tou, ivet tou, ivet tou, vala tia hi, kidah achang mel a tia kitou vet chu. Aseina a chu, bai. Hiche in neite ochat nam tave. Hiche anei khun athangset tim kati le. Leiset na ding vang thangset nam e. Ahivanga chu, hiche khu nang nakipe nang le iti nanei dem kati le kahe he na. Hiche khu nathang asen, nadeichan, nakipe le iti naman dem kati le kahepoi. Amanna ding dan jong kihethem lou lai. Anei ding dan jong kihethem lou lai. Ahivanga mi nei ki engset ti, mi nei kithangset ti, kiti um chu. Thil hi hoitah in ve tang u sopite ho. Numei kahepoi, pasal kahepoi, minu mipa kahepoi. Thil hi anei dinga qualified ihi tenga ahile Pathen in eipeh ji. Anei thei ding ihi masanga hi Pathen in eipeh ngai ngai lou. Tun vanleng khat, hiche hi nanga ding ahi ti nakipe nang le ilo diu, alo ni ji kihelou. Ahivanga chu cycle khat eikipe le kitol thei chu, gari neo khat eikipe le kitol thei chu, gari kangli khat eikipe a jong kitol thei hamham chu, vanleng khat chu kilo ding. Hijeh a chu anei dinga qualified ihi teng le Pathen in thil ho jong eipeh ji ahin, ei dinga ihina toh kitoh lou thil ho jong thum lou ding ahi. Hijeh a chu leiset chunga engset kiti jong hi Pathen in adei poi. Galatia bung 6 chang 11 ivet na hin. Esther bung 2 toh Galatia bung 6 chang 11 ivet na hin. Ahidia ama insung mi khohsah ding. Engset lou ding, insung kikhohsah to ding, ngailutna lhasam lou mi hina a hinkho man ding. Solchah bung 20 chang 35 ivet na hin. Ama, ama jona kingam ding ati. Numei kiti hi ji nei ding ahin, hijeh a chu anung langa kingam lou ding, kinung ngai lou ding na. Numei hi aji nei teng le kinung ngai lou ding, kimangai ding ati chu na. Akimangai popo ahile, ama chu lolhinna chang ahin, akinung ngai popo ahile, ama jon te ngailutna chang jou ji lou. Hijeh a chu numei hon ihet diu chu. Nama langa kingai popo le chun, nangma hi langa nakimangai ahile, nakingaina mite chun, nanung langa nakingaina ding mite chu ahin khohsah teitei ding ahi. Hijeh a chu nangma nanung langa nakingai masatna ahile, amaho panna ding chu um talou. Hijeh a chu numei, jinei kiti ho hi, nungsang ha gel khoh behseh lou ding, ibol ding lom ibol popo uva le, achamchama chu hung potpotna, inung langa chu, eima ima langa ikingai ahile, inung langa chu achamchama chu lengleng jing. Kan neipi hi, kan houset thim ahile, hung lunghan ahile, kipatdoh a na toh jing chu. khuthe thunna tong jin tin, aning thip ma gal hi suh ham, aning thip ma nu ham abol le hi. Kavetna le inchen a khohsah dan dan hi, abol thei sun abol ji chu, toh thei sun atoh ji chu. Chua chu kavetna le hichenu vang hi insung ngailu, insung khohsah, inchen khohsah ahi ti chu kahetna, ken ama insung hi, ha khoh a kakhohsah kit chu. Anu le apa jong adammo ni henlang, beiset ni henlang, asopi aunau henlang jongle, kabol thei sun chu, ama seilou hela kabol jing chu. Ama koma kasei lou vanga, a insung kakhohsah chu ama kipah chu. Chule kei koma asei lou vanga, ama jong keima insung akhohsah chu kei kakipah chu. Hiche kipana ten jong hung kisuhmatna le nupa hinkhoa chu chamna um jing. Hiche chamna chun insung nom asoh chu. Hiche insung anop tenga le chun lungmong sel le insung chu kicheng khom. Mi bang loi khat hin, mi me ho hin, amaho apan lou le hithei lou kei ding dan dan in, anung lang a chun lhai te, lhai, lhai jing ve ta. Anung lang khohsah sah jing ve ta, namu lou um chu. Namalang chu kikhohsah tang, nanung lang chu najipa namu na chu. Ahilou, namalang chu kikhohsah tang, nanung lang chu najotna insung mite namu na chu. Hiche chu geldoh uvin, hinkho mang leu hen, insunga chamna um ding ahi. Chulaiya Esther hin hoilang a vet ham? Amalang khohsahna neitah a hinkho aman chu. Aji ding, lengnu ding kilhenna a jong hi, numei ho hi, nungah ho hi, lengpa insunga jan khat khat gageh jiu chu. Jan khat khat gaum jiuva, chua chu lengpa hin avetna, aman aji ding mi chu ahin lhen ding. Achi, atam, asan ateng gola chu ahin jap ding ti chu athu chu. Hiche laiya hi ama hi numei nunnem, numei umchan them, numei hina kitup, numei hina chu avetna la lunglhai. Chujeh a chu ama hin aji dinga ama ahin umsah a kipatna hi, lengpa lung iti katu ding ham? Aleng inpi sunga hi iti keiman vai kahom ding ham? Ahilou le leng inpi sunga hi mi lunglhaina iti hinkho kaman ding ham ti chu. A insunga chu phatecha a, pan ding loma panga, insunga dinga tao jing jinga, gamsunga dinga tao jing jinga, aphat aphatna an neipu chu, ahina ding banga chu lunglhaina dinga hinkho amana, na atoh jinga ahile. An neipu hi, lengpa hi Esther chunga alunghangin, lengpa hi Esther chunga hin alungnom mo ti Bible chang khatcha kimu thei ahi. Pathen thangvah in. Hijeh a chu, ami Juda mite ho tha chimit dinga hung um laitah a chu, thilsoh umchan,